Pamiarsa, nyanggra liburan panguntat Oktober warsane mangkin, krama Buleleng kaaptiang ngirangin parikrama tur setata disiplin sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Tetujonnyane antuk nes panglahlah COVID-19. Sajeroning nambakin panglimbakan COVID-19 ring Buleleng tatkala liburan, tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Buleleng pacang nglaksanayang pertemuan lanjutan. Silih tunggil pamargin ipun antuk medalang surat edaran indik pidabdab tur upaya sajeroning nambakin panglimbakan COVID-19 tatkala liburan. Galah libur puniki pinaka wesana saking Hari Raya Krama Islam, sane kajantenang kaanggen olih krama antuk makudang-kudang tetujon, sakadi malancaran ka pakubon pasemetonan, reunian, malancaran ka destinasi wisata tur nglaksanayang parikrama keagamaan. Masyarakat selama melaksanakan libur dan cuti bersama agar sedapat mungkin menghindari melakukan perjalanan dan tetap berkumpul bersama keluarga. Yang kedua, dalam pelaksanaan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, dihimbau agar dilaksanakan di lingkungan masing-masing dan tetap memperhatikan protokol kesehatan. Dan yang ketiga, sudah tentu poin-poin lainnya agar tetap mematuhi protokol kesehatan, utamanya menggunakan masker, cuci tangan, jaga jarak, serta tidak berkerumun untuk menghindari penularan COVID-19. Sane kabuatang taler inggih punika pamargin protokol kesehatan COVID-19 sapunapi pemerintah miwah krama pinaka wimba majeng wisatawan sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Setata elingang piteket ibu antuk nglaksanayang 3M, utamanyane patut nganggen masker, patut nyaga jarak tur sampunang mapupul ring genah umum, sakadi destinasi pariwisata miwah ngwajikin tangan nganggen sabun. Malarapan 3M kaaptiang Bali miwah Indonesia prasida bebas virus corona nyujur Bali bangkit, Bali era baru, Indonesia maju. Komang Yuda, Bali TV.